Семен Андреевич Новгородов 1892 сыллаахха олунньу 13 күнүгэр оскуола Сайдыы диэн суох сиригэр Боотурунскай улуус Иккис Хатылы нэһилиэгэр үөрэҕэ суох, сүөһү ииттэн олорор сэниэ ыалга Андрей Александрович уонна Анна Николаевна Новгородовтан дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Ааҕарга, суруйарга кыра үөрэхтээх Андрей Винокуровтан үөрэммитэ кэлин ЦНК диэн полицияльнай чааһынай оскуолатыгар үөрэммитэ. Бу оскуолаҕа уонтан тахса уол ситиһиилээхтик үөрэммитэ, кэлин норуокка биллэр дьон буола үүммүттэрэ билиилээх этнограф, фольклорист Савин бөдөҥ общественный деятель Кривошапкин, Уот Субуруускай, норуот учуутала Слепцов уонна бырааты ини билэр Симон уонна Андрей Новгородовтар. Семен Андреевич Новгородов кыра эрдэҕиттэн билиигэ-көрүүгэ тардыһыылаах оҕо буолан, бастыҥнык үөрэнэн Дьокуускайдааҕы реальнай училищены ситиһиилээхтик бүтэрэр. Россия биир бөдөҥ Петербург университетын Илин тылларын факультеттарын арабскай, персидскэй, турецкай, татарскай разрядыгар үөрэнэ киирэр, көстөр, биллэр учуонайдарга үөрэнэн дириҥ билиилэммитэ. Уопсай лингвистика теориятын научнай чинчийэр үлэ кистэлэҥнэрин баһылаабыта, турдуу, монголлуу, тунгустуу, мандьуурдуу билэрин таһынан арҕааҥҥы, европейскай тыллары, француз, немец тылларын кытта үөрэтэр, барыта 25 тылы үөрэппититтэн 11 тылынан көҥүл саҥарар быһаарсар эбит. Семен Андреевич Новгородов 1917 сыллаахха латыынныы алпаабыт буукубаларын туһанан сахалыы бастакы алпаабыты оҥорбута. Латыынныы ааҕан көрүөҕүҥ Күһүн оскуола аһылынна, оҕолор уулуссаны киэргэтэллэр. Семен Андреевич Новгородов сахалартан бастакы тыл үөрэхтээҕэ, сахалыы маассабай суругу-бичиги төрүттээбит бастакы учуонай-лингвист. Семен Андреевич Новгородов сахатын норуотун хайдах түргэнник сайыннарар суолга таһаарарын толкуйдуур. Талааннаах педагог уонна общественнай деятель илиҥҥи омуктары омуктары чинчийээччи, тюрколог, монголист. 1929 сыллаахха Новгородов алфавита латыҥҥа төрүккэ саҥардыллыбыта. 1939 сыллаахха билиҥҥи нууччалыы графикаҕа көспүтэ. Республикаҕа Новгородов алфавитынан Кыым, эдэр ыччат хаһыатта, Чолбон сурунаал, кинигэлэр, учебниктар, үөрэх пособиелара бэчээттэнэн Саха сирэ сайдыы суолугар турбута. Новгородов Посейдин француз профессора айбыт латинскай торукка олоҥхобут фонетическай транскрипцияны талбыта. Лингвист Новгородов туһунан Спиридон Дмитриев маннык бэлиэтиир: Төрөөбүт норуотун хараҥатын сырдыкка таһаарар иһин ох баар билиитин-көрүүтүн биэрэн туран, алпаабыт оҥорбут үтүөтүн-өҥөтүн, сырдык кэриэһин норуот хаһан даҕаны умнуо суоҕа. Сэмэн Новгородов өссө реальнай училищеҕа үөрэнэ сылдьан норуот тылынан уус-уран айымньыларын хомуйан сурукка киллэрбитэ. Бастакы «Саха саҥата» диэн литературнай сурунаалга фольклор матырыйаалларын бэчээттэппитэ. Петербург университетыгар үөрэнэ сылдьан, сайыҥҥы сынньалаҥар фольклору хомуйар экспедицияларга сылдьара. 1914 сыллаахха Орто уонна Илин Азия комитетын сорудаҕын Таатта улууһун фольклорун матырыйаалларын хомуйар. 915 сыллаахха Уфа губерниятыгар сылдьан татаар тылынан саҥарарга дьарыктаммыт башкирдар ортолоругар олорор типтэрдэр фольклордарын хомуйбут. Ити кэнниттэн Иркутскай губерния Эхирит-Балагатскай аймаҕар үлэлиир. Монголлуу буряттыы үчүгэйдик билэр буолан буряттар мунньахтарыгар бүрээттии тыл этэрэ үһү. Саха Саарына, Семен Новгородов саха фольклорун таһынан атын омуктар фольклордарын эмиэ хомуйбут эбит. 1923 сыллаахха күһүҥҥүттэн Петроград государственнай университетын общественнай наукаларын факультетын арҕааҥҥы уонна илиҥҥи тыллар, литературалар теорияларын уонна историяларын тэннээн Тэҥнээн үөрэтэн научнай чинчийэр инструкторыгар, научнай сотруднига Манна кини саха тылын аатын тур уонна монгол тыллары кытта тэҥнээн үөрэтэр, чинчийэр. Иркутскай государственнай университетыгар ыҥырыллаллар Москваҕа Илиҥҥи издательство тваны салайарга этии киллэрэр. Ол эрээри Семен Андреевич Сахатын сиригэр төннөн бэйэтэ айбыт суругун-бичигин миэстэтигэр атахха биһигэр туруорар баҕа санаалаах.